jaˇ la ve mehˍ le. สวัสดีค่ะ ประเพณีปีใหม่พี่น้องลาหู่หรือว่าเกาะเจ้าเลของเรานะคะ เบียร์มันบรรจบครบอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้พี่น้องที่บ้านแม่มะซางบ้านกลางนะคะ นำโดยเสียพิบาลอนุวัฒน์ แล้วก็ประธานเนาะ ประธานของเราเนาะ อาเราแล้วก็ประธานเนาะ ได้มาร่วมเฉลิมฉลองวันปีใหม่ ณ หมู่บ้านห้วยขี้เหล็กใหม่นะคะ มีความยินดีเป็นล้นพ้นค่ะ กราบสวัสดียินดีต้อนรับนะคะ Yoˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw taˇ mehˉ k'ai tcuh, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ, teˇ luˇ teˇ tuˬ k'o le, chi ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh haꞈ shaˉ leh teˇ geh te k'ai le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh pawehˇ te tuˬ ve le, sehˆ hk'aˇ teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh chaw liˇ maˇ liˇ haꞈ shaˉ k'ai tuˬ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, nawˬ htaꞈ hpehˇ ve awˬ bon htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Aˬ moˍ teˇ hkui k'o le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi taˍ la taˍ ve htaw le, ngaˬ hui hpaˆ sheh htaꞈ chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ, chaw lonˉ htaꞈ le chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ hpehˇ tuˬ ve haꞈ shaˉ k'ai tuˬ yoˬ. Yawˇ chaw pa kanˉ htaˇ awˬ na paˇ awˬ hawehˬ hk'e le hk'aˇ shehˍ k'oˆ ve hk'aˇ lo la ve le. Hawehˬ hk'e le maˬ, hawehˬ hk'e le maˬ hk'aˇ lo la ve yoˬ. Ngaˬ ca yaw shiˍ mehˍ le, ngaˬ lawˇ yaˇ k'awꞈ caˇ caˇ ve pawehˇ 12 nyi hk'a dehꞈ caˇ tuˬ ve. เครื่องเสียง loˍ law k'o le, yehˇ gaˇ law k'o caˉ daꞈ la hpehꞈ mehˍ le. Awˬ viˉ paˍ Ehˍ paˉ Music le, ca naˍ daꞈ la ca k'oˆ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Hk'oˆ jaˇ mehˍ le, yawˇ ve nyi hk'e mui hk'oˆ jaˇ ve. A shu pawehˇ cawˬ law k'o le, ca caˉ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ to caˉ daꞈ la g'a hpehꞈ-aw le. Ngaˬ g'a ca caˉ daꞈ la k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ hk'oˆ baˬ ve le yoˬ. ลำโพง law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ ve yoˬ. เครื่องเสียง daꞈ jaˇ. Hk'a dehꞈ dehꞈ ca ngaˇ hpehꞈ ve le. เวที hk'a dehꞈ te liꞈ hkawˇ k'a hpehꞈ ve mehˍ le. เครื่องเสียง daꞈ jaˇ. Oˇ, เจ๊ แม่เลี้ยงอะโวคาโดก็มาแล้วนะครับวันนี้ Chi teˇ hkui lehˬ le, ngaˬ hui baˬ kaˉ chaw hpehꞈ la peuˬ ve le, chi htaꞈ pa taw le, ห้วยมะซางบ้านกลาง นะคะ ngaˬ hui teˇ geh ha lehˬ ha k'a te chehˇ ve, aˬ miˍ teˇ hkui k'o, chaw liˇ vaˇ liˇ yuˬ ve yoˬ le, yawˇ hui ngaˬ hui awˬ hoˉ awˬ naˬ htaꞈ laꞈ sheh tsuhˇ leh chaw mawˇ chaw liˇ vaˇ liˇ yuˬ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ, chaw mawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Laˬ htaˇ k'o yawˇ ngaˬ hui htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ leh tsuhˇ laˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te peuˬ k'o, ca naˍ yeˇ la hpehꞈ ve mehˍ le. บริการ ด้วยวิธีการบริการกันเอง ceˇ mehˍ laˇ. K'oˆ daꞈ hpehꞈ ceˇ la hk'a le, เครื่องเสียง law k'o. Yaꞈ hk'aˇ chaw kaꞈ hkiˉ pawehˇ te chehˇ ve teˇ geh k'awꞈ nyi te le. maˍ laˇ ve awˬ hk'aw kaꞈ haꞈ yuˬ leh ngaˬ hui kaꞈ cuˇ caˇ leh te k'ai tuˬ yoˬ le. Teˇ hkui awˬ hk'e leh le ngaˬ hui awˬ liˇ le, baˬ keu yaˇ ve awˬ liˇ hk'awꞈ teˇ ha le, awˬ liˇ htaꞈ maˇ g'a mehˉ tuˬ ve te chehˇ ve te chehˇ ve le. Teˇ hkui k'o hk'aˬ hk'e hpaˍ hpaˇ laˬ leh, iˉ kaˆ chiˇ ve htaꞈ te daꞈ tuˬ ve naˉ le. Chaw uiˍ teˇ hpaˍ le hk'a uˉ hk'a naˬ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ chiˇ piˇ ve te tuˬ ve yoˬ. Teˇ hkui chaw meuˇ leh, พี่ออน le, พี่ออน yaꞈ nyi พิธีกร te ve meh. สวัสดีครับ พี่ออน สวัสดีปีใหม่ Chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ le, teˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le haꞈ shaˉ k'ai le. A lo, dawˇ law kuiˬ daꞈ jaˇ mehˍ. เป้าหมาย daꞈ jaˇ le. Maˇ gaˬ la ve laiˉ hk'awꞈ gaˬ-oˬ le, chaw teˇ hk'aˆ lo kaꞈ. Chi hk'awꞈ paˇ chi G'uiˬsha bon a pa taw leh teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpuˇ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve teˇ geh k'awꞈ g'a caˇ ve G'uiˬsha bon a chiˇ mvuh yoˬ. Chi teˇ hk'aˆ chaw Laˇ huˍ baˬ keu hk'aˆ hpehꞈ ve yoˬ le, awˬ viˉ nyi tiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ baˬ keu hk'aˬ nyiˇ hk'aˆ maˇ cawˬ ve le. Ngaˬ hui maˍ shaˉ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw ve teˇ hk'aˆ leh awˬ cawˬ mawˇ iˉ hkiˉ lehˬ maˬ k'oˆ ve chi nyiˇ hk'aˆ yoˬ le. Baˬ keu yaˇ ve hk'aˆ lonˉ k'oˆ a laˇ law k'o, chi nyiˇ hk'aˆ yoˬ. Hk'e k'o, baˬ keu ve awˬ shiˍ awˬ nu yoˬ le, chi teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ ve chi. Yoˬ laˇ. A ciˉ k'oˆ piˇ-a. Baˬ keu yaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ yoˬ le, chi hk'a peu-eˬ. Baˬ keu ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ yoˬ le. Peuˇ te laˇ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ga laˇ peu taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. กรรมการ teˇ g'uiˬ k'ai leh le, taˇ laˇ taˍ ve mawˇ a ciˉ chi leh cawˬ, a meuˇ jaˇ le cawˬ maˬ k'awꞈ nawˉ taˇ, awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ ca teh laˇ sheˍ ve le teˇ hkui k'o. Awˬ htoˇ chaw nyiˇ paˍ teˇ ha g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui hoꞈ hkiˬ liˇ le, awˬ bon jaˇ mehˍ, nyiˇ paˍ nyiˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ หัวใจ piˇ laˇ ve. Teˇ g'aˇ le le tawˆ la sheˍ le, shu awˬ liˇ yuˬ laˇ ceˇ le, laꞈ sheh tsuhˇ kuiˬ tsuhˇ cawˇ ve chaw le, saˍ laˍ maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ lehˬ awˬ liˇ k'awꞈ te daꞈ ve, paw lonˉ hpu chi awˬ pa taw maˇ k'oˆ le, ประธาน huˉ naˬ kuˬ maˇ k'oˆ le, tsuhˇ, laꞈ sheh tsuhˇ laˇ ceˇ suh awˬ liˇ yuˬ a ceˇ le. Yaˇ ehˉ nawˬ hui tawˆ e sheˍ, tawˆ e sheˍ chaw kaꞈ suh awˬ liˇ te shaˍ ceˇ. Iˉ kaˆ chiˇ piˇ ve htaꞈ te tuˬ ve te chehˇ ve mehˍ teˇ pawˆ lehˬ nyi. Chaw awˬ liˇ peu ve le awˬ liˇ te. Chi teˇ hkui le baˬ kanˉ ve awˬ moˍ yaˇ ngaˬ hui puiˍ hkiˬ liˇ le, puiˍ hkiˬ liˇ ve chaw a, awˬ liˇ yuˬ shaˍ ceˇ le. Saˍ laˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ tawˆ la sheˍ le, saˍ laˍ. Saˍ laˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ tawˆ la ve chaw, chaw liˇ vaˇ liˇ yuˬ la sheˍ le, laꞈ hk'e k'aw laˬ ve laˬ ve chaw chaw awˬ liˇ te sheˍ le, hk'e k'aˬ hk'e pawehˇ te ve le, k'aˬ hk'e paˍ awˬ hoˉ te leh awˬ hk'aw leh hk'a hoˉ lawˬ hoˉ teˇ hpaˍ k'aˬ hk'e ve le. Aˬ teˇ hkui law k'o, chaw puiˍ hkiˬ liˇ k'ai ve hk'a hoˉ lawˬ hoˉ teˇ hpaˍ, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ chiˇ piˇ ve te daꞈ ve yoˬ le. Chi k'awꞈ teˇ hk'aˆ k'awꞈ teˇ hk'aˆ te ve naˉ. Hk'e k'o iˉ kaˆ kaꞈ nawˬ naˬ taweh chiˇ ve maˇ te le. Chaw hk'aˬ ve chiˇ cawˇ chiˇ maˇ yaꞈ hk'aˇ, chiˇ kuiˬ chiˇ cawˇ ve chaw ceh chiˇ piˇ ve mehˍ. Iˉ kaˆ chiˇ ve te kaꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve law k'o hk'aw leh, hk'aˆ shehˍ hk'aˆ leh paw lonˉ, hpu chaweh leh, hk'aˆ hk'aw ve chaw mawˇ chaw kehˉ leh ceuˇ caˬ saˍ laˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ g'aˇ iˉ kaˆ g'a chiˇ piˇ tuˬ ve a teˇ g'aˇ k'o, chi teˇ g'uiˬ law k'o, hkawˇ iˉ kiˇ leh maˍ ve, ngaˬ hui saˍ laˍ le, ngaˬ hui saˍ laˍ leh, ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วย อบต. คณะกรรมการ ประธาน le, chaw g'uˇ suhˉ paˉ awˬ chaw liˇ vaˇ liˇ yuˬ kuiˬ laˬ sheˍ le. Aˬ miˍ teˇ hkui le, chaw liˇ vaˇ liˇ yuˬ g'a k'o le, saˍ laˍ สมชาย le, teˇ g'aˇ le, ngaˬ hui hkuˇ ma nyiˇ g'aˇ le, aˬ htaꞈ awˬ suhˉ hk'aw k'oˆ kaꞈ te laˇ sheˍ le. Awˬ liˇ k'o awˬ liˇ le ngaˬ hui, yaˇ nehˬ chi k'oˆ maˇ liˇ le, awˬ liˇ k'o awˬ liˇ ngaˬ hui ve paˍ htaꞈ kaꞈ k'oˆ le, paˍ htaꞈ awˬ suhˉ hk'aw a yoˬ kaꞈ oˇ kaꞈ ca mvuh laˇ sheˍ le. Chi ve k'o hk'e leh awˬ liˇ teh chehˇ ve mehˍ le. Hk'aˬ hk'e ve awˬ tehˉ cawˬ ve le. Ngaˬ hui taˇ tawˆ e g'awˇ hk'e maˇ yaw nyi awˬ tehˉ cawˬ ve le. Hk'e cawˬ ve. ห้วยขี้เหล็กใหม่ le, ห้วยขี้เหล็กใหม่ Keu laˬ, shaˍ piˉ le awˬ keu laˬ. Saˍ laˍ piˉ le, hk'e le kaˇ oˇ paˍ teˇ g'aˇ maˇ heˆ le. Saˍ laˍ piˉ le hui nawˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ, paˍ paˍ saˍ laˍ oˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ kanˉ cawˬ ve shaˍ ve leh kanˉ hk'ai te sheˍ le. Yaˇ nehˬ yaˇ nu, uˬ hkiˬ liˇ taˍ ve chaw le, tcuh laˇ taˍ ve, suh hpehꞈ laˇ taˍ ve, iˉ kaˆ suh paˍ maˇ k'oˆ, naˬ hkehˉ hk'aw chi paˍ maˇ k'oˆ, hk'e le le, tawˇ a hk'e ka chaw awˬ hkawˇ bvuhꞈ awˬ hkawˇ k'awꞈ Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, oˇ, chi jaˇ mehˍ. Baˬ kanˉ teˇ cawˬ yaˇ, teˇ g'aˇ liˇ taˇ yuˬ le, liˇ taˇ. Teˇ g'aˇ law k'o pa ni a pa le. Teˇ g'aˇ k'o hk'e saˍ laˍ yawˇ laˇ. Teˇ g'aˇ law k'o law shehˍ pa le. Awˬ bon uiˍ jaˇ chaw mawˇ k'o, yaꞈ la taˍ ve chaw, teˇ hkui awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ sheˍ le. K'awꞈ iˉ kaˆ chiˇ piˇ ve a te tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ ve chi ve yoˬ mehˍ le. Hk'awꞈ caˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw chi ve teˇ ceuˬ leh maˇ cawˬ law k'o, Laˇ huˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh mehˇ ve yoˬ. Chaw uiˍ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ daꞈ leh awˬ hk'aw leh teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ le, iˉ kaˆ chiˇ piˇ ve te leh awˬ hk'aw leh yawˇ hui geh bon shiˉ lawˬ yuˬ ve htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Teˇ hk'aˆ tawˍ teˇ hk'aˆ le. Hk'a sheh bon lawˬ ca cawˇ sheˍ naˍ. Bon lawˬ ca sheˍ. Bon lawˬ peuˬ a hk'e laˬ sheˍ. Ngaˬ hui hk'e te peuˬ a laˇ k'o, teˇ hkui k'o hk'e leh saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon lawˬ laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ naˉ le. Oˇ hk'e te peuˬ law k'o hk'e leh ngaˬ hui gaˬ la ve hk'aˇ yaˇ teˇ g'aˇ le awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ laꞈ sheh caˉ piˇ tuˬ yoˬ le. Taˍ uiˍ piˇ ve chi ve teˇ g'aˇ hk'e te caˉ daꞈ leh awˬ hk'e Laˇ huˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ ve chi ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ co e peuˬ teˇ co e maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ ve haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve, chi ve teˇ g'uiˬ law k'o awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ co e hpehꞈ ve mehˍ le. Iˉ kaˆ chiˇ piˇ chehˇ ve chi ve kaꞈ le, baˬ ke awˬ yaˇ, awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ haiˬ awˬ haˆ hk'e gaˬ la-oˬ ve naˉ nyi le. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh hk'a leh bon hk'a naꞈ piˇ mehˍ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ k'oˆ leh hk'e k'oˆ piˇ-a. Muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'a leh g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon hk'a leh naꞈ piˇ. Peuˬ law k'o saˍ laꞈ maˇ heˆ piˇ-a, saˍ laꞈ maˇ heˆ piˇ-a. Saˍ laꞈ maˇ heˆ piˇ-a laˇ, maˇ heˆ. Maˇ heˆ, oˇ piˇ-a ve. Bon lawˬ-a loˬ saˍ laꞈ nawˬ-e. Bon naꞈ piˇ-a. Hk'a peu-eˬ piˇ. Hello. Teˇ geh bon lawˬ-a shaˍ le. Awˬ hawˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kehˬ daꞈ hk'awꞈ daꞈ g'a mawˬ leh, chaw nuˇ ceh laˬ ve. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, chaw mawˇ vaˇ mawˇ hpehꞈ htawˇ, awˬ hawˬ yaˇ awˬ nyi awˬ naˉ awˬ shaˍ naꞈ awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve, bon uiˍ jaˇ hpehꞈ ve yoˬ. A nyi hk'awꞈ 23 hk'awꞈ, 365 nyi hk'a peu-eˬ haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh, awˬ suhˉ 24 hk'awꞈ k'awˇ nyi g'a k'awꞈ hpaˍ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, 366 hk'awꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon teˇ geh bon lawˬ-a shaˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ, bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ hpaˍ nawˬ ceˬ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, chaw mawˇ oˉ hpu paˇ hpu yaˇ nehˬ yaˇ nu hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha hpeuꞈ teh laˇ ve hk'e, cehˬ dawˆ yaˇ dawˆ nawˬ meuˇ k'aꞈ hk'e nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve uiˍ yaˇ iˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha geh lo cawˬ ve g'a hpaˍ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ awˬ suhˉ htehꞈ piˇ leh, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le hkui hawˬ haꞈ pehnˇ ve cawˇ daꞈ hui daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh miˬguiˬ chi ve awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ k'awꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ hawˉ htaꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htawˇ, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha, G'uiˬsha piˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ pa taw, neˉ hk'awꞈ yaˇ chi htaꞈ g'aꞈ mi htaˇ hk'a gaˬ, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ naꞈ piˇ tuˬ, ga laˇ shehˍ hpaˇ, naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh teˇ geh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Saˍ laꞈ, chaw k'awꞈ mvuh laˇ. Teˇ hkui teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ ve htaꞈ te ve mehˍ. Bon hk'ai naꞈ piˇ mehˍ laˇ, ngaˬ hui hk'aˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le a nawˬ. Chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon, a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'o hk'a leh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ baˬ ke awˬ yanˇ hk'aˬ nyiˇ hk'aˇ maˇ cawˬ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, teˇ hk'aˇ leh teˇ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon bon hk'a leh naꞈ piˇ. Teˇ hkui ngaˬ hui le teˇ geh gaˬ la peuˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hk'aˆ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a haꞈ yuˬ piˇ ve yoˬ le. Teˇ hkui sheˍ le chaw, gaˬ la peuˬ ve aˉ bon lo le, aˉ bon lo, aˉ bon caˬ htawˇ le, ร้านโทรศัพท์มือถือ mobile kaꞈ, iˉ shiˍ luˬ luˬ leh ca taˇ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ taˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ hk'e maˇ heˆ sheˍ mehˍ, laꞈ sheh caˉ piˇ a shaˍ, chaw mawˇ teˇ g'aˇ.